Voilà, musidɓe, assalamu alaikum. C'est votre Mariam Touré Mbete pour les intimes, une surprise pour vous. Ce bonheur, nous le partageons pour le monde entier, mesdames, messieurs. Je suis avec la machine qui va faire tout de suite le forage pour notre Néné Bureau mondial. Haray ko anndintingol on musidɓe assistance humanitaire d'urgence. Ñande fini weeti on waɗande on surprise gi tawata vraiment ko Allah tun wata yoɓu golle. E weltanike non Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala on. Ko tawata ko musidɓe haray no anndirɗon non, heɓaali mi tangini hanta ko pellet, haray ko hekki hanki woni ko yonti, gila ko hiwɗen Néné Bureau. En didi suudu, hiɗen darnande ɓe deux chambres et salon. Haray jaajiraawo men ɓettoowo ko lannata, wonɗo leyɗe Porto, o jaɓaali hay mi haala innde pays ko wonɗon. O ƴetti mbuuɗi laaɓuɗi woni ko o neldi e mbuuɗi. Wo Mariam immo ara waɗana lan forage, okkana en neene meɗen, okkorana lan ɓe ndiyan laaɓuɗan. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fow. Meɗen tori julɓe Allah ɓen fow, kala kadi wonɗo suivre émission on, yo ɓurtu kadi yanñinde o émission, itta sadaka duumo e ɗan ɗo ndiyan, hara joo wona pompe manuel watte, hara e waɗa e pompe solaire, hara neene men koye uddutu pompe on ƴooga. E yaa jooni ere meɗen moƴƴere, ndaare mo nos millions de partenaires. Merci à tout le monde pour ce bijou. Ko Allah tun wata yoɓugol kala musiɗɗo meɗen ƴettuɗo 100 francs muɗum jokki o projet ji amen. En tout cas, une surprise. Nous n'avons même pas informé quelqu'un du village, à plus forte raison la maman elle-même. Donc c'est une surprise. Suivez-moi. On va voir ça ensemble. Allez, sortez massivement. Mariam Touré Mbete pour les intimes. Une organisation pas comme les autres. C'est le travail qui paye. Ah oui, c'est elle-même. Vous savez, quand tu es béni là, Dieu va te protéger, Dieu va te bénir. Une maman que nous avons rencontrée il y a juste une semaine. Nous avons eu le bonheur dans son village. Son mais, allez, mes amours. Ah oui, quand c'est une femme qui est devant là, beaucoup de personnes pensent que la femme n'est pas capable. Alors sortez. C'est une jeune dame. La maman de Hamid. Hein? Et ce sont les dames aussi qui lui donnent plus de la force. Nous sommes arrivés. Le village est là. Coucou à tout le monde. C'est votre Mariam. Oh mon Dieu. C'est ici. Jooni gaare ɗon aron ndaaro. En hewti. Ii. Jippe noon mi holla on ɗo. Que notre grand-mère qui était rejetée, qui n'était pas aimée, aujourd'hui la grand-mère, elle waawata arde musiɓɓe fuɗɗo ƴawnugol jimbal ngal. Alhamdulillahi rabbil alamina. En weltanike Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala on. Ko tawata kon Allahu lanɗo no okki en cuucal immagol huuwa ko 100 ronki. Ma immo huuwa ko 100 huli. On tini si ɗa mari barki, Allah no waɗi barki e ma, a maboto ko hawri. On va aller surprendre la maman. Elle est amour. Mbio. Kono mi woni fesude. Ko to baylo ne jannene. Ne mbiro. La ilaha. Elle ne fait que pleurer. C'est que son enfant est malade aussi, son enfant est hospitalisé. Jam tu. Alhamdulillah. Nene. Woyyo. Habbe lam mi we'ita gata yaasi. Waay. Nene ko taxi o itanangal ɗo gata ka yaasi. Ay. Marco la pose. Mayel ça. Merci mon frère. Oui, c'est bon. Dépose là. Mariama. On bel keja. Min mi weltanaaki hoɗo mon ngon fof, notamment onon baaba gotoɓe o sakata, mi weltanaaki on. Billahi wallahi mi weltanaaki on. On jaaram baaba. Non woni ko inno, ton inno ɗum ɗon ay ko fiyon non, ɗon e jam. No hay fi. Aw. Ii. Alhamdulillah. Menen hanki men arno, ko men arata ga, Men tawi ɓiɗɗo neene on no yani 7 kilo toɗe. Himo yani hakkunde fooseeji ɗin e geene ɗen ɗon. Jaka o yani no neeɓi, goɗɗo anndaa. Men feƴƴi few si o yii sagata on, inni, "A, est-ce que na ɓiɗɗo neene mi ittanii mo?" Tawi de duno muusude mo yani no neeɓi. Men ƴetti mo, men naɓi mo ka laptaan. Ko men naɓi mo ka laptaan ton, ko ton ɓe inni o ko ma hospitalisé. Parce que tension makko no ƴawi haa feƴƴiti. Jaka tawi nawnino. Hii, donc men hospitalisé mo ton. Men arno non jama men tawi ɓayde ko baaba gooto e maɓɓe. Men inni jooni ko ɓe faala. Ko ɓe informa men yimɓe ɓe walla men, men heɓa gooto wona o takko makko. Menen men waawa yoɓude lekkele ɗen. Men waawa kippude fii o ñawndora, fii ñaametee. Kono men waawataa wonde takko makko ka laptaan. Wona ɗon ni hannde, na men ari ka bonga bimbi. Hii, o wonɗo takko amen, wonɗo takko makko hanki jemma on. On ɗon ni o yehi formation ka préfecture. Mi waawataa ene yimɓe ɓen, wonɓe ɓen, na kamɓe makko jeydi. Ko onon e ga jeydi. Ɓenen ko men wayi ko argol nafa hoɗo ngon. Ko ɓe hoɗo wata walta ko ɓe fiyo piji ɗi laato. Hi, ɓeni wo men heɓataa ga goɗɗo wona o takko makko. Ko ɗum ɓe haalani la. Jooni non yummiraaɓe no wulla tun no wulla. Kono menen men waawi waɗde. Kono men waawi waɗde. Inni ko min woowi yahude wona takko maɓɓe. Ila ɓe heli ka laptaani, maamun ɗo ko ɓe accident ko min yaadi. Jooni min non miɗo remi maaro lan hiwde. Mi waawaa yahude ɗon. Menen men innago yo yahu. Ko ɗon inni goɗɗo heɓotaako, c'est ce qu'ils ont dit. Jooni problème alaa jooni. Min ko jooni mi ñaŋa yeeto. Mi inni, ɓiɗɗo mon on no e jam. Ɗo ni mi acci ɓe yowande mo ndiyan. On faami? Mo e jam. Kono on tini te kadi miɗo mari argol programme ga ka mon ka hoɗo ga. Mi waawataano innugol kadi mi aranay on bimbi, mi naɓa on ton. Ko goɗɗum accitante goɗɗum neene. Hanki, hanki. Si tawi onon neene, hari on anndaa ka hoɗo bon, hannde julɓe Allah ɓen fof annday on. Ko waɗi non, haray ko teddugal e mooɗon, mojobere amen nden addanii on machine forage fii okkorgol on ndiyan laaɓuɗan. On faltike ka on nanaali? Kono min ni. Oy, no mi waɗde. Mi waɗde. Mi waɗde. Dawa mon, dawa mon, dawa mon. Acce, acce ɗon nan. Neene. Muññe nan. On nani? Mi wi'i yo muñño. Mi wi'i hannde kadi moƴƴere aranii on. Teddugal e mooɗon tawa ɓiɗɗo mon on no e jam, huunde waɗaa ɓiɗɗo mon on mo e jam. Ɗimmel ngel kadi mi inni, min addanii on ndiyan laaɓuɗan, ndiyan laaɓuɗan. On jaaraama. Barka. On jaaraama, mi juulike, mi juulike. Yo Allah waɗu barke, mo waɗa barke, jannde waɗa barke, fof boore. Amin. Allah yo on foolu. Amin. Allah yo on foolu, wa ko on foolooɓe. En torike Allah, en hakkitinde Nulaaɗo. Amin. Muhammadu. Non, mes amours. Amin. Hay so wullaali baaba, haray ko teddugal e mooɗon. Ko onon baaba. Haray ko teddugal e mooɗon. E mojobere amen nden, wonaa hikka men fuɗɗi. Eɗen tangini haalataa hikka. Ɓe Allah no waɗi barke e golleeji amen ɗin. Haray ko anndintingol on, men musiɓɓe amen ɓen, ɓe Allah waɗi barke mum, sonnaajo mo Allah waɗi barke mum, yottini men mbuuɗi fii yo men waawu ittude sadaka, haray men okkora neene meɗen ndiyam. Haray ko teddugal e mooɗon. Ko non woni. Kono ɓay ko fii maɓɓe ndiyan ɗan ardi, ko ɗum sabu si miɗen hollude on. Eɗen du'ano en formugol on heɓi balɗe nayi. Kono men tawi men fanku ɓe ngara men juwira neene moƴƴere. Hannde ko ɓe jooɗi ɗo kamɓe fus ɓe anndaa. Kono haray ko teddugal e mooɗon neene okkaama forage. Haray kala hatonjinɗo e ndiyan ɗan, si tawi woni ndiyan ɗan, ndiyan yalti, haray on tigi no hatonjini e ndiyan ɗan, haray ko sago. Neene, haray o wonani hoɗo mon ngon sabu yo julɓe Allah ɓen heɓu ndiyan yareteeɗan, nani? Toroɗen Allah yo ndiyan ɗan yaltu, nani? Haray ko ɗon, haray jooni ƴettee tuggornu yaade nda yo machine forage arɗo jasugol ndiyan ɗan. Jaaraama. Barka mon, barka mon, barka mon, du'anooɓe. Barka mon, barka mon. Allah yo on foolu, o tawi foolu on. Amin. Allah waɗu barke fof. Un bidon se vendait à 3000 francs, hein. Mais aujourd'hui, Assistance humanitaire d'urgence vient dans ce village pour donner le bonheur. Ensemble, on va vivre ces faits ici. Imme, neene. Awa. Barka. On va marquer la pause. 87. Ayo, non. May nen. En tout cas, mesdames, messieurs, merci à tous de croire à Allah. Parce que si ɗa fawi e Allah, a maapoto ko hawri. Haray musiɓɓe, merci à nos millions de partenaires. Continuez à soutenir cette organisation humanitaire. Nous avons rencontré la maman. C'était à la veille de la fête de Tabaski. Elle sortait dans son petit village pour chercher de la nourriture parce qu'elle n'avait pas quoi manger. Une pompe solaire alors. Parce qu'elle ne pourra pas se déplacer, venir jusqu'ici pour puiser de l'eau avec son état. Non, ko dingira modi, batte dingira modi maɓɓe wonno. Hii ko modi maɓɓe, ko ɓe mari ben gootoɓe. Ko fii ko maɓɓe ko men woni haalugol baaba. Mi anndaa son faltike. Anndi piiji ɗin, ko si men tawno no deeƴi, men inna goɗɗum. Mi anndaa son faltike. Ɗum non de. Jooni, on va choisir. Non, on a choisi ici. Awa.